Nyob zoo ib tsoom niam txiv los yog ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus sawv daws nyob thoob plaws qab ntuj no. Hnub no kuj yog hnub xiab peb lawm thiab yog. Zoo li ntawd zoo siab tshaj plaws nawb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws nyob thoob plaws ntiaj teb no thiab. Uas lub 32 ces yog xiab peb hnub no lawm thiab. Zoo siab tshaj plaws tab sis kuv yuav los hais ib qho xov xwm uas tu siab rau lub xyoo tshiab no thiab yom. Vim yog hais tias yus ua ib tug neeg nyob yus tsis xyuam xim thiab tso tseg ceev ceev thiab lauj, ces thiaj li tshwm sim rau yus tus kheej thiab yom. Nyob rau tsab xov xwm ntawm no uas nws yog kuv ib tug npawg los yog ib tug kwv nyob rau peb lub zos Xam Xoj ntawm no. Hnub xiab ib no ces yuav tau sib tham hais tias los sib yaum mus ua si rau sab puag kev lej rau no yom, tab sis txog hnub xiab ob ces lawv yuav mus tiag tiag. Ces xyov yog ua li cas rau nws, nws twb kuj ho tsis kam mus li thiab yom, nws kuj ho yig yig hais tias xyov yog ua cas cia li tsis xav mus no. Tab sis cov phooj ywg ob peb leeg lawv yaum dhau lawm, lawv kuj yaum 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 kawg siab ces nws tsis tau tes nws thiaj li mus thiab yom. Thiaj li mus ces ua ntej thaum ntawd lawv kuj ho mus txog rau tom Xam Nyej tod xwb thiab twb tsis tau mus deb thiab. Ces ua li cas lawv kuj ob peb leeg ua ntej ces nws kuj yog tus ua qab tab sis ua cas lub tsheb, ib lub tsheb loj cia li los muab nws nrau uas dam tes dam taw dam ceg tib si li qhov nej pom ntawm no, ua rau tu siab kawg nkaus thiab. Txawm hais tias peb cov phooj cov ywg yuav mus ua si qhov twg los sawv daws xyuam xim thiab na yom. Txog thaum zoo li no lawm ces yus tu siab tshaj rau yus tus kheej na. Tej zaum tsis mloog niam thiab txiv hais, lawv tsis pub mus kom txhob, lawv tsis pub mus kom mloog niam thiab txiv hais. Tsam no ces yus ho yuav nco txog niam txiv tej lus lauj, ho tej zaum lawv ho pub mus los yus ho tsis xyuam xim thiab lauj. Nws tej tug nws kuj ho xav xav mus, niam txiv ho tsis pub mus, ces nws ho dwb mus ces ho muaj teeb meem li no thiab los kuj muaj thiab. Cov uas niam txiv ho pub mus no kuj ho mus los tsis xyuam xim thiaj li raug li no thiab. Ces yog ib txoj kev uas tu siab tshaj plaws rau yus ne, yog txog thaum uas yus zoo li no lawm na. Uas txawm li cas los xij yom, uas thaum lub xyoo tshiab no mus koj sawv daws xyuam xim es koj txhua leej txhua tus txhob ntsib teeb meem li no lawm na. Tsis tas li ntawd thov foom ib lo lus zoo rau tus kwv no, uas koj txawm ho zoo li no lawm los koj nws ho tsuas muaj zoo rov qab los mus nrog peb ua kwv ua tij nyob xwb thiab yom. Tab sis txawm li cas los zoo li no lawm ces yus lub neej los yog yus tus kheej yeej muaj qhov tu siab twj ywm hais tias yus tsis zoo li qub lawm, yus yog neeg xiam hoob khab lawm ces yus tu siab nrho. Poj niam los yus kuj ho tseem tsis tau muaj thiab. Tseem niaj hnub mus nrwb hluas nkauj es cia li zoo li no lawm xwb ces yeej tu siab nrho. Hais rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, uas cov uas tsis tau muaj poj niam yuav tsum xyuam xim thiab, ib tsam zoo li no lawm ces ho tsis muaj tus ho da tes da taw li no, ua tsis tau noj, tsis muaj leej twg yuav yus lawm thiab na. Mus qhov twg los maj mam thiab tsis txhob ua kom luag tej qhuas qhuas yus hais tias yus keej keej tsav tsheb no na. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus sawv daws thiab yom, mus qhov twg koj xyuam xim thiab, ho thov tus kwv no tseem raug mob los thov kom zoo rov qab los xwb thiab. Es kuv tsuas muaj lus hais li no rau nej sawv daws xwb nawb.